Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Keitou vakabula, veikidavaki tale tiko yani ena yaca mana, na yaca sau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena dua tale iwase ni noda gauna oqo, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Ena isevu tiko ena station radio e Yaloyalo na Mai TV. Dau vakayacori tiko mai na veiMoniti ki na siga Vakarauwai, na veimacawa taucoko sara, ena aua ni 11 ki na 12. Vakavinavinakataki vakalevu na Kalou oqo, na nona solia tu na dua tale ivota ni bula ena mataka nikua. Ni Kalou ga e rawata na ka kece ga, e vakavuna tu na ka kece ga. Da vakavinavinakataka tu ena mataka nikua ni rawa ni da veibulagoci tale, rawa ni live on air tiko yani ena loma ni studio e Mai TV e Turaki, Suva, ena mataka nikua, ena yaca mana, na yaca ni Gone Turaga Jisu. Keitou vakabula, veikidavaki tiko yani vakarabailevu sara ena noda vanua lomani ena mataka vinaka edaidai. Sega ni vakua na noqu vagolea tiko na veikidavaki ena loma ni matanitu levu, na turaga na Peresitedi, nomuni vuvale, na turaga na Prime Minister kei na nomuni vuvale. Vei kemuni taucoko na lewe ni Cabinet Ministers, kemuni tale ga na lewe ni to ni veisaqa, nomuni dui vuvale, vaka tale ga kina vakailesilesi, tabana ni matanitu kei na kabani, sa vakabula, veikidavaki tiko yani kina ena mataka nikua na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ena vanua, ena yasana e 14, na matanitu, vanua e tolu, Kubuna, Burebasaga, Natovata, vei kemuni na tama, kemuni na tina, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na veiliuliu ni yavusa, vei kemuni na turaga ni mataqali, na Ro, na Bulou, na Adi, na Ratu, vakabula, veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakabauti ni qaravi vinaka tiko na itavi, na cola i vua, na veiqaravi ena loma ni vuvale, na vanua, ena lotu kei na matanitu, sa vakabula, veikidavaki tiko yani ena yaca i Jisu, ka nuitaki ni bulabula vinaka tiko. Dua tale ga wase ni gauna ena noda veibulagoci ena mataka nikua, ena ulutaga ni masu se na veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Au vakabula tale tu ga ena loma ni lotu i Jisu, na tabana ni were duidui, vei kemuni kece na lewena na Penitiko kei na tabana levu, vei kemuni na qase levu, na qase levu vakatawa, qase levu veivuke, kemuni na ivukevuke ni qase levu, vei kemuni tale ga na tuirara lelevu, tuirara lalai, na tuirara ni veitabacakacaka, ni veiwasewase, kemuni na italatala qase, vei kemuni na italatala, vei kemuni na tauri cakacaka, vei kemuni na qase ni lotu, na nau, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na lewe ni Sunday school na mataka nikua. Au sega tale ni guilecava vei kemuni na liuliu ni veikomiti eso, o ni liutaka tu na veikomiti na loma ni lotu i Jisu, sa vakabula, veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na qaravi itavi, vinaka vakalevu na yalodina tu, na kaci ni Kalou kei na nomuni bula. O ni baci sema tiko mai na wase ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, sa tu na vakanuinui vinaka ena yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni da bulabula vata kece tiko, da vakanuinuitaka tu na itavi levu ni Kalou sa biuta tu ki na mata ni yaloda ena vuku ni kena veiqaravi ena veigauna taucoko sara. Au sa vakabula tale tu ga ena taudaku kei Viti vei kemuni na dau sema tiko mai ena ivolamata na Facebook, se gauna cava ga, se vanua cava ga ni na qai lai sarava mai kina na iwase ni gauna ni veimasulaki oqo. Vakabula, veikidavaki tiko yani vakarabailevu na vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, Scotland, Welesi, England, Jamani, na vanua veivolekati, vanua levu ko Esia, vanua levu ko Australia kei Niusiladi, vaka tale ga kina veiyatu yanuyanu ena wasa Pasifika, o ni dau sema tiko mai ena veigauna vaqo. Sega ni guilecava vei kemuni na liga ni wau, na noda vanua lomani ko Viti, ni tu mai na vanua veitalasiga mai na Golan Heights, kemuni na tu mai Sudan, kemuni na gole vaqito, gole vakacakacaka, gole vagade, se kemuni sa lai lewe ni vanua tudei, na vanua cava ga ni lai tu kina, sa vakabula, veikidavaki tiko yani. Yaca mana, na yaca se bera ni veisau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka talei ni siga nidai. So vei kemuni suka tiko mai na cakacaka, so vei kemuni vakarau tiko na lai cakacaka, se cava ga na draki ni bula iko sotava, rogoca se bera ni se bera, na Gone Turaga o Jisu, o koya e rawata vakavinaka na ka kece ga ena mataka vinaka oqo. Au vakateitei tale tu ga na vakavinavinaka ena management ni Mai TV, na bula nei Mrs Vulono kei na turaga director Mr Stanley Simpson, ena vuku ni kena biu vakatikitiki e dua na iwase ni gauna oqo, nanumi tiko na ko Viti lomani kei na kena veiwekani ena kena masulaki ka nanumi tu na leqa duidui, na veiulunivanua e cabeti. O cei a bau tadra tu ni na vaqo na kena irairai ni vakataotioti ni gauna oqo? Da sa ka levu ga na vakavinavinaka da laveta na Kalou ena vuku ni kena tarai tiko na mata ni lodratou me rawa ni biu vakatikitiki e dua na gauna vaqo, me rawa tavosoi tu kina na veiulutaga eso ka nanumi tu kina, ka rawa ni bau wasei kina na vatavata oqo ni veivakalotutaki, na vakasama se na vuravura ni masu ni ko Jisu na iwali leqa ena mataka talei ni siga. Vinaka vakalevu sara na nomudou nanuma tiko na ituvatuva vaqo. Sa vakavinavinakataki tiko na yalovinaka, vakavinavinakataki tiko na yalo savu kei na nanumi tu na nodra bula na veiwekani ena mataka ni siga nidai. Au sega ni guilecava meu vakavinavinakataka na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, Talatala qase Atunaisa Vosayacavula Ono. Vakavinavinaka vakalevu sir na bula ena nomuni dau rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu, na kena kawa itukutuku o Viti lomani, na kena veiwekani kei na kena leqa duidui eso e lako curumi, sega ni vakamacalataki rawa vakavosa se vakatamata. Sa taura ga na Kalou na Yalo Tabu me ceuraka, me cakulea, me vakatakila, me rawa ni tara kina na dua na kena vatavata, rawa kina na veiqaravi ena vakasama ni masu ena mataka talei ni siga edaidai. Sa vakavinavinaka tiko ena vuku ni yalo vinaka, na yalo veinanumi ni ko Jisu na iwali ni leqa, ko Jisu e rawata na ka kece ga. Vei kemuni na wekai keitou, kemuni ni sema tiko mai na mataka nikua, ka dokai, ka marautaki kina vei au na gauna vinaka oqo. Mo na kidavaka tiko na nodrau bula na noqu itokani, e rau sureti tiko mai, rau matataka tiko mai na isoqosoqo lotu vaKarisito, rau dui lewena, me rau mai vakaitavi tale ga ena vatavata ni veimasulaki ena mataka nikua. Da bless-taki vakalevu na bula ni da vakila ni lako vata tu mai na kena ilumu, lako vata tale tu mai na veikacivi ni Kalou kei na nona veilesi ena siga nidai. Donumaka na kena madigi me da rawa ni sotavi kina na gagadre duidui ena vanua cava ga eda sarasara tu mai kina ena gauna vinaka oqo. E ka dokai kina vei au meu na kidavaka tiko na noqu itokani, talatala qase Manasa Kolivuso, era cavutu tiko mai na koro vakaturaga o Lakeba, ena tikina ko Namuka, ena yasana vakaturaga ko Macuata, ka ra veiqaravi tiko vakaitalatala qase ena CMF mai Vunivivi mai Nausori, na Faith Harvest Center. Ni bula vinaka talatala qase Manasa. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na yaco mai ena mataka nikua. Na kena ikarua, Reverend Tuineau Kapaiwai, ra cavutu tiko mai na koro mai Tubou, ena yanuyanu vakaturaga o Lakeba, ena yasana vakaturaga ko Lau. Ra lewena tiko na lewe ni soqosoqo lotu i Kalivari, na Assemblies of God, ka ra veiqaravi vakatabakidua tiko ena dua na ministry, na Veivueti Ministry. Dau basika tiko ena dau mai Viti ena 6 na kaloko na mataka ni Siga Tabu. Vei kemuni na dau vakamuria tiko mai, kemuni na dau sema tiko mai kina. O na ka talei, na ka totoka ni rawa ni ra mai dabe tale ga na mataka nikua me ra mai veiwasei tiko yani, ena mai veivuke tale tu ga na veimasulaki. Ka da vakavinavinaka kina vua na Kalou ni vakavoutaka tale tu na mataka nikua e dua na bula e rawa ni ra mai gusu kina i Kalou, ra mai liga tale tu ga ni veiqaravi ena vuku ni masu ena mataka ni siga nidai. Ni bula vinaka talatala qase Kapaiwai. Malo. Vinaka vakalevu na yaco mai. Malo. Vakavinavinakataki tiko na Turaga ena vuku ni tikina. Au na solia tiko na gauna oqo me rau na vakabula mada yani kina na wekada na italatala kacivi ni Kalou na mataka nikua. Au na liu tiko vei talatala qase Manasa Kolivuso, ni vakabula mada ga na mataka nidai. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vei kemuni ra gone ni sema tiko mai na noda vanua lomani o Viti, ena veiyasai Viti taucoko, na yasana e 14 mai Rotuma. Ni sega ni guilecavi vei kemuni ni sema tiko mai na veiyasai vuravura, na Facebook Live tale ga. Da vakavinavinakataka na Kalou ena vatavata ni Mai TV, vagolei tiko ena kakaburaki oqo e Turaki. Ena kena rawa ni vakarautaki e dua na gauna na veisiga na loma ni macawa. Me aua ni masu. Noda vakacabora tiko na noda vanua vua na Kalou, na lotu, na matanitu, ka vaka kina na veigagadre taucoko sara ni dau vakauta mai. Ka taleitaki ni rawa ni tiko rawa ena mataka nidai, vinaka vakalevu na veisureti, na italatala, kei na Mai TV, ka vakavinavinaka tale tiko ga na nona veisureti na qase levu, rawa ni tiko kina ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu, talatala qase Manasa. Talatala qase Kapaiwai, dua mada na nomuni vakabula. Ni sa yadra ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na vuvale yago i Karisito. Da sema vata tiko mai ki na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nidai. Me vaka era sa cavuta tiko na noqu itokani, turaga Tovata, na italatala Manasa. Mataka nikua sa ka talei, ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni qaravi e dua na vatavata oqo me da veisemati kina vakayalo, ka vaka tale ga kina da rawa ni duavata na noda masulaka tiko na noda vanua, ka vaka tale ga kina na veibolebole eso eda dau curuma, eda dau sotava tu. Sa ka talei kina ena mataka nidai. Sa vakabula tale tu mada ga yani i Viti raraba, na veivanua duidui eso eda sema tale tu mai kina ena aua ni masu oqo. Sa dina sara, turaga talatala, na vatavata tale ga ni veiqaravi oqo e sa roboti vuravura. Au kidacala sara vakalevu ni rau sa qiri mai e dua na veiwatini mai Amerika. Rau sa tukuna mai vaqo, sa yawa na Mai TV. Au tukuna, dou vakarorogo, keitou sema vakavinaka sara tu ga, dou yadra vinaka mai Sacramento ena mataka daidai. Vakanuinui vinaka tiko ni da duavata tiko ena mataka vinaka nikua. Malo vakalevu. Na ka ga e rawa ni cakava na Kalou, vei kemuni na wekai keitou ni vakarorogo ni sema tiko mai na mataka nikua. Na ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Dou veivakananumi vakalevu na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui. Na vatavata oqo e sega ni nona na New Methodist. Na vatavata oqo e nona na Kalou. E vakatara ga na New Methodist me mai qarava, me mai qarauna, me mai cicivaka dola kina na veisureti raraba me ra lako mai na tamata ni Kalou, lako mai na italai ni Kalou, me mai caka kina na veivota, caka kina na veiwasei, baleta duadua ga na matanitu ni Kalou. So vei kemuni na wekai keitou, vakabibi vei kemudou mai Vunivivi, kemudou kalougata vakalevu ni tiko na nomudou matamataka nikua. Vei kemuni na dau sema tiko mai na Domo ni Veivueti, na Domo i Viti, ena veimataka ni Siga Tabu na 6 kaloko, tiko tale ga qo na nomuni mata, na ka talei, na ka dokai. Sa dina tiko ga na vosa ni Kalou, where there is unity, God commands blessings. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga ena mataka ni siga nidai. Au na sureta saka tiko na nodrau bula na noqu itokani ena vuku ni ulutaga ni masu, na kena ivalavala ga sa koto qo me na tarai yani na vanua, na lotu kei na matanitu, ni bera ni na qai vakayacori tiko na veiwasei, na qai tavusoi tale tu ga na veiqiri o ni sa nanamaki tu mai kina na wekai keitou ena mataka ni siga nidai. Talatala Qase Manasa Kolivuso. Vinaka, da sa cuva sobu ena masu. Keimami tacake Turaga ena vakavinavinaka vei kemuni ena mataka nikua. Keimami na sega ni ceguoca vakadua na neimami vakacabora tiko na neimami vanua vei kemuni. Ni keimami kila o kemuni na Kalou ni dau rogoca na masu, o ni dau sauma vakakina. Keimami sa sarava Turaga, rogoca ka sarava tiko na veigauna kece na ka o ni sa vakayacora tiko na vanua. Dina keimami lako curuma tiko na veigauna dredre, ia keimami kila e sega ni veisau vakadua na nomuni tutu vakalou. Na idabedabe vakaturaga o ni dabe kina, ena sega vakadua ni veisautaka e dua na ka keimami lako curuma. Sa masulaka na vanua e Viti vei kemuni Turaga, vei ira na neimami turaga, marama bale era veiliutaki ena yasana e 14, mai Cakaudrove, mai Bua kei Macuata. Keimami vakacabora vei kemuni Turaga na kena itikotiko vakaturaga taucoko na Kalou. Ena yasana o Ra, na yasana o Ba, na yasana o Serua, Turaga ni siga nidai, o Namosi, o Nadroga, Navosa, Tailevu, Rewa kei Naitasiri. Keimami vakacabora vei kemuni na yasana o Lau Turaga, na yasana o Lomaiviti kei Kadavu. Keimami sa vakacabora vei kemuni na nodra bula na turaga, marama bale era veiliutaki Turaga. Keimami sa masulaka na Kalou ni ra na vakasinaiti ena vuku, ena kila ka na yalomatua vakauasivi me ra yaco me ra veikilai vakayalo kei kemuni na Kalou ena siga daidai. Keimami kila o ira sa turaga tu, era sa lako mai vei kemuni. Ni vukea Turaga na nodra bula ni veiliutaki ena dela ni vanua. Keimami sega ni guilecava tale ga Turaga na veitikina taucoko sara ena mataka ni siga daidai, na tikina e 195. Keimami sa vakamasulaka na Kalou me qai ubi tu na nomuni dra ena siga nikua, ena iliuliu ni veitikina taucoko, na matanitikina kei na veibose ni yasana. Keimami vakacabora vei kemuni Turaga, sega ni guilecava na nodra bula na iliuliu ni veiyavusa, na iliuliu ni veimataqali, iliuliu ni veitokatoka, o ira na turaga ni koro. Ena siga daidai na 1100 vakacaca na koro Turaga e tiko ena neimami vanua e Viti. Keimami sa vakacabora vei kemuni na kena itikotiko vakaturaga, na kena tikotiko vakavanua, na kena iqoliqoli Turaga na siga daidai, na kena kau, na kena manumanu, na kena maliwa lala. Keimami vakacabora vei kemuni ena mataka nikua Turaga, me bula o Viti, bula na vanua, ra bula na kena kawatamata Turaga. Ena siga nikua keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Keimami sa vakacabora vei kemuni kei ira era veiliutaki kina. Keimami sa masulaka masu Turaga, kerea na Kalou me vaqevutaki na cakacaka ni matanitu ni butobuto, me cecebue na nomuni drotini Turaga, me vakamalumalumutaki taucoko na qaravi tevoro, na daucaka isausau, na sova yaqona, na meke vula, na ka kece Turaga e cakava na tamata, me dua ga na Kalou e rokovi na vanua oqo, o kemuni duadua ga o Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Keimami sa vakacabora kina na neimami vanua vei kemuni na kena itikotiko vakaturaga taucoko. Vinaka vakalevu na Kalou ni nomu biu tu na nomuni dra ena siga daidai Turaga, me vanua ni na rokovi dokai kina na kawa iTaukei Turaga, me sa vakacabora vei kemuni. Nodra bula na itabagone, nodra bula na luvei keimami era tubu cake tiko Turaga, me ra na yaco me ra veikilai vakayalo kei kemuni. Era vakasinaiti na vuku, na kila ka, na yalomatua vakauasivi ena rerevaki kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Oqori na masu keimami sa vakacabora ena vuku ni vanua Turaga vei kemuni kei na turaga bale, marama bale, kei na kena veiliutaki taucoko na Kalou ena siga daidai. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou nomuni na vakayaco ka ni takosovi keimami mai lomalagi. Ena gaunisala duadua ga o ni rawa ni takoso kina na Kalou. Rokovi dokai tiko kina na yacamuni ena mataka vinaka ni siga daidai. Emeni, emeni. Turaga keimami sa cabe vata vei kemuni ena mataka tale edaidai. Me keimami vakaiotaka ni ko i kemuni ga na neimami Kalou sa ulu ni neimami isoqosoqo ni lotu. Kemuni na uluna, kemuni na kena yavu, kemuni tale ga na kena bula. Keimami sa lako vata mai kina vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami sa vakacabora vei kemuni na yagomuni tabu e Viti edaidai. Keimami sa nanumi ira kina o ira na neimami iliuliu ka imadamada ni kena cicivaki tu na Kalou na kena qaravi na veivavakoso ni lotu e Viti ena mataka nikua. Keimami sa vakacabori ira na lewe ni vuvale vaqase levu. Na veitabana duidui taucoko sara era sa veiqaravi kina. Keimami sa nanumi ira vei kemuni na Kalou. Keimami bula curuma e donumaka e dua na gauna e bolei kina vakalevu na neimami vakabauta. Keimami sa kerea Turaga na ilumu sa mai vei kemuni. Na vuku, na nomuni veivakamatamatuataki, na tadra, na raivotu sa mai vei kemuni. Me sa nodra ivotavota mada ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami sa nanuma vakakina ki vei kemuni Turaga na vatavata ni veiqaravi ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Rabi kei Kioa. Keimami sa nanuma vei kemuni na vatavata ni veiqaravi ena Ekelesia Katolika. Keimami sa nanuma tale ga na turaga qase levu, turaga Archbishop, nodra bula kei na nodra cakacaka ni veiqaravi, na kena ivavakoso. Keimami sa masulaki ira vakakina ki vei kemuni. Keimami nanuma vei kemuni Turaga na vatavata ni veiqaravi ena lotu ni Kavitu. Keimami sa tataunaki ira tale ga vei kemuni. Ko ira na nodra ivukevuke kei ira na kena liga ni wavu ni veiqaravi. Keimami sa vakacabori ira vei kemuni na Kalou. Keimami nanuma vakakina vei kemuni na ivavakoso na Anglican. Keimami nanuma vei kemuni na vavakoso lotu Penitiko taucoko sara. Kei na kena veiwekani Turaga vakayalo e Viti edaidai. Na vei ministries yadudua sa tu na nomuni kaci ki na dui lomadra, ki na dui yalodra na Kalou, ena veitaba ni were duidui ka ra sa veiqaravi kina. Keimami sa rai vata vei kemuni ena mataka edaidai na Kalou, me ra sa lumuti, me ra sa tu doudou ka tu qaqa ena gauna ni buto, ena gauna ni veivorati. Me sa vunautaki na nomuni vosa, na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu, me sa cila ena rarama vakayalo, me seavu na buto, ka me yaco kina na bula e Viti edaidai. Keimami nanumi ira na kena liga ni veiqaravi, ira na marama, na isoqosoqo vakamarama taucoko. Keimami nanumi ira tale ga vei kemuni, ko ira na tuirara, ko ira na ivakatawa, ko ira na ivakavuvuli, ko ira na dauvunau era sa soli bula tu na neimami Kalou. Keimami sa vakacabori ira vakakina ki vei kemuni. Keimami tataunaka Turaga na nodra dui veivanua duidui eso ni veiqaravi. So era veiqaravi ena loma ni koro vavalagi, so era veiqaravi ena loma ni koro vakaviti, so era veiqaravi ena veivanua dredre sara. Taki veiyaga tu na ka ni bula e veiveisiga. Keimami yalo vakacegu ni keimami qaravi koya na Kalou sa bula, koya ka sa veikacivi, ka nona tale ga na veivakarautaki. Keimami sa tataunaki ira na ivotamate ki vei kemuni na Kalou. Ni ko ni na nodra ivotavota, ka vakalougatataki ira, vakaukauwataki ira ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami nanuma tale ga Turaga na nodra veivanua ni veiqaravi, ka tu vata tale tu ga na duidui bolebole eso na kena ivavakoso lotu. Keimami sa rai vei kemuni na Kalou, me sa soli ena lomadra na itukutuku sa mai vei kemuni, me tara cake na yago i Karisito, me sa vakadeitaki na bula ni vakabauta e Viti edaidai na neimami Kalou. Keimami sega ni guilecavi ira Turaga ko ira lako tu vakaulotu. Keimami tataunaki ira tale ga vakakina ki vei kemuni Turaga, na veimatasawa eso era sa butuka yani. Keimami nanumi ira kina na luve i Viti edaidai. Turaga, na cakacaka e biu tu mai na veiwekani, so e biu tu mai na matavuvale. Keimami sa nanumi ira vei kemuni Turaga, na yaca i Jisu, ni ko ni na nodra ivotavota tale ga ena mataka edaidai. Keimami nanumi Viti Turaga kei na vatavata ni veivakalotutaki. Turaga, nodra vakabulai ko ira na yalo, ko ira na wekai keimami ka ra sega tu ni kilai kemuni. Keimami sa masulaki ira tale ga vei kemuni na Kalou. Nomuni vosa ko ni vakaroti keimami dou lako yani ki vuravura taucoko. Isa Turaga, keimami bula donumaka e dua na gauna dredre, bolebole. Keimami sa masu na Kalou, na yagomuni na isoqosoqo ni lotu, ni na sega ni dabe sobu ki na bula dakoba kei na bula wele. Ni keimami na yadra me keimami tu cake, me keimami kauta tiko na itukutuku ni bula. Ka kaya na nomuni vosa, kemudou na masima kei vuravura, kemudou na rarama kei vuravura, kemudou na koro sa tara na ulunivanua. Vukei keimami na isoqosoqo lotu e Viti edaidai ena gauna bibi oqo. Keimami sa nanumi ira kina. Keimami cabori keimami vakailumuti vei kemuni, ni keimami kila keimami sega ni rawata neimami kaukauwa vakatamata. Keimami sa gadreva na vuku, na kaukauwa sa lako mai vei kemuni. Na ilumu kei na nomuni tiniara na Kalou, me sa liutaki keimami ka tuberi keimami e dua na gauna veilutuyaki keimami bula donumaka. Keimami nanuma tale ga Turaga na bolebole eso e sotava tu na lotu. Keimami sa kerea vei kemuni, keimami raica na nodra mavoa Turaga na veivuvale, o ira na itabagone edaidai. Keimami sa kerea na Kalou ni vukei keimami. Na nomuni vosa me sa kama tiko vakabukawaqa ki na yaloi keimami. Na kena kau yani na nomuni rarama me ra vakabulai kina na yalo, me ra vakabulai ki vei kemuni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na yago i Karisito e Viti edaidai, sa vakacabori, vakatabui tale vakadua vei kemuni. Keimami sa vakarokorokotaka kina na yacamuni na Turaga, keimami masu ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Keimami nanuma na nomuni matanitu ko Viti edaidai, na kena veiliutaki, tekivu sara mai cake, kauta sobu sara ki ra. Turaga na peresitedi, nodra vuvale, na prime minister, nodra vuvale, nodra bula na vakailesilesi, ira na lewe ni palimedi taucoko, na cabinet ministers kei na itoni veisaqa. Nodra bula vakailesilesi ni matanitu, na veikabani duidui eso. Keimami sa nanuma ki vei kemuni Turaga na taba ni veiqaravi. O tabana ni liga ni lawa, na liga ni mataivalu, tabana ni bula, tabana ni teitei, tabana ni vuli. O Turaga na Kalou, na veivakatorocaketaki na koro lelevu, na taudaku ni koro lelevu. Nodra bula Turaga na Kalou o ira, o na veiqaravi ko ni sa veikacivi, ko ni sa veilesi kina. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na Kalou ni dua na matanitu ko Viti e kilai tiko mai lagi, ko ni kauwaitaka tiko ena mataka vinaka oqo. Au sa masulaka, au cabora ki vei kemuni Turaga na kena veiliutaki ena veicicivaki Turaga na Kalou, na veisiga yadua, o na veitaba vula, na veitaba yabaki, Turaga na ituvatuva lelevu, na ituvatuva lalai. Vakailavo Turaga na Kalou kei na kena veiqaravi. Au sa masulaka, sa cabora ki vei kemuni na mataka nikua. Ko Viti me rerevaki kemuni. Ko Viti me vakayavutaki Turaga na Kalou ena yavu ni vosa vakalou kei na vosa Turaga na Kalou sa mai vei kemuni Turaga, me rawa ni tarai cake kina Turaga e dua na Viti vinaka, e dua na Viti vou Turaga, ni sa vakavulici tiko na bula ni vakararavi ki vei Jisu. Ena yakavi se na mataka vinaka oqo, keimami sa vakavinavinaka Turaga na Kalou ni ko ni sa tekivu vakaliwava tiko na kena cagi ni veisau. Na cagi sa liwavi keimami tiko Turaga na Kalou. Na lomani na Yalo Tabu Turaga na Kalou sa vakananumi keimami, me keimami dau vakananumi ira sa dau veiliutaki. Baleta e kaya tiko na dina ni vosa, ni ko ira sa veiliutaki tu era sa mai vei kemuni. Turaga na Kalou, sa masu Turaga na Kalou, neimami itavi sara ga Turaga na Kalou me keimami dau masulaka, cabora tiko na nodra bula, dulaki cake tiko na bula ki vei kemuni Turaga. Na itavi Turaga na veiliutaki, na ka kece me vakalou, me rerevaki kina na Kalou, me vakaliuci kina na Kalou levu ko Jiova. Na Tama i Jisu Karisito, e yaco tiko neimami Turaga, neimami iVakabula ena gauna vinaka oqo. Au sa masulaka Turaga na Kalou, e tu so na ka vakacalakataki, tu tale ga so na ka Turaga e sega ni matata e matamuni Turaga. Kemuni ni kila na ka vuni, na ka lo. Kemuni ni raica Turaga na Kalou na vanua sega ni yacova na mata i keimami vakayago. Kemuni Turaga na Kalou na yaloka ni matamuni e vitu, e veisoraki voli ena yasai vuravura Turaga. Kemuni raica ni lova vakamatailalai Turaga na Kalou na ka kece Turaga na Kalou ena vuku ni veiqaravi. Turaga na Kalou, sega ni dua na ka e vuni rawa e matamuni. Sa neimami itavi ga Turaga na tagicaka, dulaka, cabora tiko ki vei kemuni Turaga. Ni qai veivuke Turaga na Kalou na kena tuvatuva ka lelevu, na tuvatuva ka lalai Turaga. Ena veisiga, na veimacawa, na veivula, lai vuki me lai taba yabaki. Turaga na Kalou, keimami na sega ni galu, ni keimami na tataunaki Viti tu ga ki vei kemuni Turaga, me itautau ni nomuni vosa, me ibutubutu ni yavamuni, me ivakayaco ni lomamuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga na Kalou, keimami vakabauta ni keimami yacova tiko mai e dua na gauna dredre, sega ni gauna rawarawa. Na COVID-19 Turaga kei na gauna bolebole sa tu matai keimami. Sa basika cake tiko Turaga na Kalou na levu ni basulawa. O na kucu Turaga na ivalavala kaukauwa eso. Nodra bula na gone Turaga na Kalou, na ivalavala Turaga na Kalou e kaukauwa Turaga na Kalou, sa yali kina o Turaga na Kalou na itovo kei na veiucui kei kemuni. Turaga na Kalou, sa bolea tiko Turaga na bula. O Turaga na Kalou, ni keimami na tutaka tiko ena kosipeli Turaga. A cina ka rarama caucaudre tiko yani ka masima tiko yani ena vanua ni veiqaravi. O Turaga na Kalou, ena vuku ni ka e vaka na lomamuni na neimami Kalou ena mataka nikua. Ia Turaga na Kalou, keimami vakabauta Turaga na buli lawa, na lawa tu, na lawa vakaturi Turaga na Kalou, kei na lawa sa ciqomi Turaga na Kalou me sa lawa ni vanua. Keimami vakabauta se bera ni se bera Turaga, ni o kemuni dau vakalakala na daligamuni Turaga, kei na nodra masu na yalododonu, qai dau wanono tu na yaloka ni matamuni Turaga, kei na vanua sa koto kina na yalomuni ena mataka nikua. Turaga na Kalou, keimami na duri vata ga ena dina ni nomuni vosa e vakatusa na nomuni tamata ko Tevita. Sa kalougata na matanitu sa vakararavi vei Jiova, kei na mataqali ko ni sa digitaka me nomuni votavota ena mataka talei ni siga edai. Turaga, ko Viti keitou vakabauta ni se bera ni se bera, ko Viti ena loma ni matamuni ni wanono matua ena mataka nikua. O Turaga na Kalou, na ka kece baleta na lawa turi, lawa vakatu Turaga na Kalou, lawa vakaturi kei na lawa tu kei na lawa sa mai ciqomi, sa toso kina ko Viti nidai Turaga. Turaga, au masu na neitou Kalou ena mataka ni siga nidai. Kemuni na kauwaitaka, kemuni na wanonova Turaga na Kalou. Ni na raica Turaga na Kalou me dua na ka e vakalou me na koto kina Turaga. Me rawa ni manata, me rawa ni vakaibalebale, me rawa ni dina ka dei na yavu tu Turaga keimami tutaka tiko Turaga na Kalou. Ni gauna e yali kina na Kalou Turaga, o na sakubeta, na takiviyaga, na tayana. O Turaga na Kalou, na sega ni manata Turaga na Kalou. O ena kabuacara Turaga na Kalou na bula. Baleta ni yali kina na Kalou ena mataka talei ni siga. Baleta kemuni ko ni sa vosa oti Turaga na Kalou, ni kaya, kevaka ko ni sogota e lomalagi me kakua ni tau na uca. Kevaka ko ni vakatala na vodre, o Turaga na Kalou, me kania Turaga na Kalou na vuata ni vanua Turaga se vakaleqa na itei. Kevaka ko ni sa vakatala na mate levu na kedra maliwa, o Turaga na nomuni tamata. Ia kevaka keimami sa vakamalumalumutaki keimami, keimami sa vakatokai ena yacamuni, ka masu ka gole vei kemuni ka vakanadukuya neimami ivalavala ca, ko ni na qai rogoca mai lomalagi, bokoca neimami ivalavala ca, ko ni na qai vakabula na neimami vanua. Turaga, na cakacaka ni vakabula vanua keimami sa mai cakava tiko oqo, kena cabori, kena tataunaki, dulaki cake tiko ga na Viti lomani ki vei kemuni Turaga. Kevaka Turaga na Kalou a sega ni dau caka tu, nikua Turaga na Kalou na vatuvatu ni tabai keimami. E rawa ni keimami kila Turaga na Kalou na itavi e levu sa koto kina Turaga, kei na tagicaki, cabori, tataunaki tiko ga Turaga na veiliutaki ni matanitu lomani ko Viti ki vei kemuni na mataka nikua. Au masulaka gauna kina na bula Turaga. O ira sa lesi tu, o ira sa kacivi tu Turaga. Tamaqu me ra dabe i kea, sega na vuku ni isau, sega ni vuku ni tutu, sega ni vuku ni koronivuli, e sega ni vuku ni vola koroi, e sega ni vuku ni ka era na rawata mai kina. Ena vuku ni isolisoli kei na taledi ko ni sa sobura tu kina na nodra bula Turaga na Kalou, me ra kila ni ra dabe i kea ena vukumuni ko ni sa veikacivi, ko ni sa veilesi kina. Me ra veiqaravi Turaga vei ira na lewe ni vanua. Me ra veiqaravi vei ira na vakaloloma, na yada, na malumalumu Turaga. Me ra veiqaravi vei ira e dodonu, me vagolei vakadodonu vei ira na veiqaravi. Turaga na Kalou, na yalo ni kocokoco, na yalo ni nanumi ira vakataki ira Turaga. Au tusaqata, au cavuraka, au talaraka. Yalo ni vakaveitalia Turaga na Kalou. O Turaga me veikalikali ena mataka talei ni siga edai. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Baleta na dina nomuni vosa ko ni kaya, na veika kece vunitaki e loma ni vale, dua na siga ena ceburaki e dela vuvu ni vale. Se vinaka se ca. Turaga na Kalou ni vukei keimami, keimami na qai rawata vata tiko na kena vakacegu ni keimami sa ravi donu ga ki vei kemuni. Ena mataka talei ni siga edai Turaga. E tu levu na ka vakacalakataki. E sega ni kena ibalebale Turaga ni se bera, ni se bera. O Turaga ni sa mai oti Turaga, sega. O kemuni Turaga ni rawa ni tekivuna e dua na ka vou. Kemuni na veivuke Turaga na Kalou. Vakatikora ki na mata e yalodra na yalo ni rerevaki kemuni. Me ra kila ni bula tiko e dua e rawata na ka kece ga. E dua e levu, e dua e cecere. E dua e cabori tiko kina na matanitu, na veisiga, na veiminiti, na veiaua, na veisekoni. E dua e tagicaki tiko Turaga na Kalou. O na yaloka ni matana Turaga na Kalou, sa i koya ko i kemuni. E waqa Turaga na Kalou. E sa vaka Turaga na Kalou na caudre Turaga na Kalou ni buka waqa. Na matamuni Turaga na Kalou, sa vaka na cila ni siga, na siga levu tutu. Sega ni dua na ka e vuni rawa kina Turaga. Ni kemuni ilova matua, ni wananavu matua, na ka vuni, na ka lo. Na ka matailalai, na ka matailalai Turaga. Au masu na noqu Kalou Turaga. Tekivu mai na iveta i cake, koto sobu sara ki ra. Vakatikora ki na mata e yalodra na yalo ni rerevaki kemuni. Me ra veiqaravi ena vuku ni kaci, ena vuku ni taledi, ena vuku ni solisoli. Sega ena vuku ni ka ra rawata kina Turaga. Baleta ni dua na siga sa na vakaicavacava na ka kece ga. Vakaiyalayala na ka kece ga. Dua na siga na oti na veiqaravi. Dua na siga na oti Turaga na Kalou na kena tu na vakalesilesi qo, vakalesilesi ya Turaga. Ni keimami kila Turaga, dua na siga keimami na rairai tale e matamuni. Ni qai veivuke na vei ministries taucoko Turaga na Kalou. O na ratou bula na buli lawa na palimedi Turaga. Na to ni veisaqa kei na tabana ni matanitu. O ira na liga ni veiqaravi Turaga, administration, na operation ni tautuba Tamaqu, au sa masulaka. Na veilevolo taucoko, na veitabana taucoko. Tamaqu e sega ni dua ena lako sivita rawa na yaloka ni matamuni. O kemuni na wananavu matua Turaga na Kalou. Na cakacaka kece ga e sega ni vakalomuni Tamaqu. Tusaqati, cavuraki, talaraki. Lasa i tuba, na butabutako, na kocokoco, na nanumi koya Turaga na Kalou. Na yalo Turaga na Kalou. O ni vakaveitalia Turaga na Kalou. Abuse kei na misuse Turaga. Au masu na noqu Kalou Turaga. Ni takoso. Ni tuvai keimami vou tale Turaga. Tuvana vakamatau. Tuvana me matata Turaga. Me vaka ga na lomamuni. Ena mataka ni siga nidai. Turaga keimami sega ni kinoca rawa ni tubu cake tiko na basu lawa. Levu na ivakayaco itovo kaukauwa. Levu Turaga na Kalou na sex slave Turaga na Kalou sa basika. O na irogorogo ni rairai. Ka sega ni dau yaco taumada na neimami Kalou. Ia nikua Turaga. Sa koto dua na veilatai ni sala. Bolei kina na bula ni veiqaravi. Me keimami liaci keimami neimami sema ki vei kemuni. Qai vakauasivi na bula ni kena tutaki na dina, na dodonu, na savasava. Ena vanua ni veiqaravi ko ni sa kacivi keimami kina. Au masu noqu Kalou. Eso era vakalesilesi tiko ni matanitu na gauna oqo kei na kabani. Era kilai kemuni. Era kila na cava na bula e vakalou. Era kila na cava na bula ni lomani kemuni. Era kila na cava na bula ni veiliutaki na Kalou. Tamaqu au sa masu. Ko ni sogota na gusudra Turaga. Dolava na matadra vakayalo, daligadra vakayalo, na gusudra me ra idewadewa, me ra matamata ni lomalagi na vanua cava ni sa lesi ira kina me ra veiqaravi kina Tamaqu. Baleta dua na siga era na tarogi kina Tamaqu. Au sa masu na noqu Kalou Turaga. Me solia vei ira na yatu vakaleone, na yalo ni dodou, na yalo ni bolebole, na yalo ni qaqa. Me ra curuma na system Turaga na Kalou, era vakatakila ni sa bula ko Jiova, e bula vaka kina na cakacaka ni lomana ena tabana duidui ni veiqaravi ko ni sa veikacivi kina. Vinaka vakalevu na mataka talei ni siga edai. Baleta ko Viti na sega ni bula mai na ilavo lako mai valagi. Ko Viti na sega ni bula Turaga na Kalou na veivuke mai vanua tani. Ko Viti na bula ga ena nomuni vosa na neimami Kalou ena mataka talei ni siga edai. Vinaka vakalevu ni vakaliwava na cagi ni veisau. Vakaliwava Turaga ni vakananumi keimami ni sega ni se bera. Ni bula ko Jiova Turaga. O koya e rawata na ka kece ga ena mataka talei ni siga. Oqo na neimami masu Turaga. Vinaka vakalevu na vanua, vinaka vakalevu na lotu, vinaka vakalevu na matanitu. Sa caba ena vakanuinui kei na vakabauta. Sa caba ena vakanuinui vinaka. Sega tale dua na yaca keimami masuta. Masu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakabula vei keda vakatale vakadua ena mataka ni siga nidai. Na yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kau vakabauta vei kemuni na qai sema tiko mai. Ni vakila tiko na ilumu ni Kalou e cebura. veisureti tiko yani, ni vakila tiko ni tekivu tatara tale tiko ga ni ko lomalagi. Ena draki ni bula duidui cava ga ni dabe kina. Kena veiulutaga, kena veileqa lelevu, leqa lalai. Rogoca, sega ni se bera, Kalou oqo na Kalou dau veisotavi, na Kalou oqo na Kalou dau nanumi keda ena mataka talei ni siga nidai. Gauna tiko ni veimasulaki vei keda, ka ni bera ni da na ciqoma tiko na qiri lako mai se na text e tiko oqo me na masulaki. Au na solia tiko e vica na iwase ni gauna lekaleka oqo vei rau na noda vulagi, me rau na veiwasei kina na cava e biuta e mata yalodrau na turaga. Baleta na ka vinaka ni da ti tu na wakada, teivaki tu na vosa ni Kalou ni bera ni da qai qarava tiko na cakacaka ni veimasulaki, ni veiwasei ena vuku ni ka e biuta tiko na Turaga ki na mata yalodrau na noda vulagi ena mataka ni siga. Au na liu tiko vei Talaqase Manasa Kolivuso, ni na veiwasei mada, au kila na cava na biuta vei matamuni na Yalo Tabu ena mataka nikua, me ra bula ogoci kina na noda era sarasara tiko mai ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara, turaga italatala, na Filipai ga wase 4. Au vakasamataka tiko ni tou tiko na porokaramu ni masu oqo. Tikina ga e 5, lako sobu 6, 7, kaya tiko vaqo na iVola Tabu, dou reki tiko ga. Sa dina. Au kaya tale, mo dou reki, rejoice always. Once again, I say rejoice. Kena vakadewa vakavalagi tukuna vaqo, let your gentleness be evident to all, the Lord is near. Sa voleka na Turaga. Do not be anxious about anything. Kakua ni dou lomaocaocataka e dua na ka, ia na ka kece ga me qai vakatakilai vua na Kalou ena masu, ena daucikecike kei na vakavinavinaka. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, ena vakacegu ni Turaga, koya sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, ena qai vakataudeitaka na yalomudou, na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu. Au vakasamataka tiko na vosa na reki. Sa qai lai lako vata, semati vata kei na masu, daucikecike, vakavinavinaka vata kei na vakacegu ni Turaga. Eda lako curuma tiko e dua na gauna dredre. Dau yaco mai ga na gauna vaqo, koya na ka e vakatokai na lomaocaoca. Sa dina. Ia na iVola Tabu e kaya tiko, e vakarauti keda me da kakua sara ni lomaocaoca. Na vuna oqo, do not worry, e? Dua na kena vakadewa rawarawa ga ya. Baleta na Kalou e sega ni a buli keda me da na colata na ivua ni lomaocaoca. Sa dina. Ya na vuna kaya kina, dou qai laiva vua na nomudou lomaocaoca kece ga. Sa dau nanumi kemudou ko koya. O vakasamataka tiko na lomaocaoca ya, qai o semata vata kei na vakasama ni masu. Au kila ni tou veitalanoataka tiko qo, tou masulaka tiko na vanua, na lotu, na matanitu. E ka dina na ka era sotava tiko era noda lewe ni vanua. Ka dina na tauvimate, ka dina na sa sega na cakacaka, sa taki veiyaga na ka kece. E dau lai vakavuna na wari, na lomaocaoca, ka ra na lai vakavuna na tauvimate, yaco sara na mate. Ia, na iVola Tabu qai kaya vaqo, dou qai kauta mai vua ena masu kei na daucikecike. Na cikecike vaka toka ira na luveda, e? Ni dua na luveda sa vinakata toka dua na ka, na mai cike toka vei tamana. Na solia sara ga qai cegu, e vaka toka na daucikecike, qai vaqo, qai kena vakavinavinaka. Na qai raica na veiwekani ni masu, na reki, na masu kei na vakacegu. Ia na vakacegu ni Turaga. Vakacegu ni Turaga. Au vakasamataka tiko na gauna dredre da lako curuma, na gauna butobuto. Ke sega mada ga na ilavo, sega na ka e tu vei keda, taki veiyaga na ka, sa tu ga na vakacegu ni Turaga, sa rauti keda vakavinaka. Aleluya. Na vakacegu. Amen. Na vakacegu. E? Na vakacegu ni Turaga. Peace of God. Au veiwasei toka qo, au sa vakila, au lako curuma dua na gauna, gauna bula vakacauravou. Gauna noqu bula vakacauravou, bera ni vakawati, au qai lako curuma dua na gauna dredre. Veiyarua na aua, au masu, veiyarua na aua. Ni o sa sega ni vakila tu na vakacegu. Sa masu, masu, masu. Qai lutumi au na vakacegu ni Turaga ena dua na yakavi ni Siga Tabu. Na gauna e laga kina e dua na sere, sere levu lotu. Sere levu. 221 ni sere, au dau sega ni guilecava na sere. 221 ni sere, mo laiva sara ga vei koya na Kalou na vu ni nomu taqaya, qai vakacegu tu. Na gauna ya, koya na icolacola o a cola tu, vakila. Ia, o a biuta vua na Kalou ena masu kei na cikecike kei na vakavinavinaka. Qai lutumi au na vakacegu oqo ena qaqa ni sere. Au dau sega ni guilecava rawa na yakavi ni Siga Tabu ya. Na vakacegu. Au kila tiko qo, na cau kaya tiko qo, na vakacegu. Ena gauna ni butobuto, e. Koya la ga au via veiwasei kina vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai, na sarava tiko mai na program oqo nikua. Ka dina na ka eda dau lako curuma, ka dina taucoko ya, sega ni da cakitaka. Ia e dua ga na ka eda nuinui kina, e a ni da kauta mai vua na Kalou ena masu, na cikecike, na vakavinavinaka. Qai tukuna o koya, na noqu vakacegu. Na vakacegu ni Turaga. Koya e sega ni yacova rawa na vakasama vakatamata. Uasivia na veika kece. Uasivia na veika. Koya au kaya kina, ke sega na ilavo, koya qo e uasivia. Ke sega na kakana, koya qo e uasivia. Ke sega mada ga na isulu vinaka, ke sega na cakacaka, koya qo e uasivia. Na ka kece ga e kilai rawa. Qai vaqo o koya, ena qai vakataudeitaka. na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu. Tale ga, toka mada kina. Na vakacegu, koya e sega ni rawa ni vakamacalataki rawa. E sega ni rawa ni sauma na ilavo. E sega ni rawa ni o volia ena dua na ka, ke mani tu vei iko na ilavo kece e solia o vuravura oqo. Io. E sega ni rawa. Baleta o koya oqo e solia ga o koya na Tui ni veivakacegui. The Prince of Peace. Na ilavo ni sega ni vakacegui iko rawa. Sega ni rawa ni vakacegui. Nomu cakacaka, nomu itutu. Sa dina. Koya sa tatao kece mai na gauna. Sa tatasogosogo kece na kena katuba. Sa dina. Na ilavo, na cakacaka, na ka taucoko, na kilai. Io, koya na vakacegu qo. E tadola tu na kena katuba mai lomalagi qo ni sova rawa mai o koya. Koya e via proof-taki koya tiko ga na Kalou ni o koya e Kalou. And he knows how to humble us. E dua na vanua au dau vakaikelekele kina, au dau wasea vakalevu. Na gauna ni dredre, na gauna ni veilecayaki. Na vanua ga au dau lai vakaikelekele tu kina noqu bula qo. Ni Kalou qo e sa dabe toka ga na idabedabe ni vakatulewa. Sega ni dua vakadua na ka e yaco i vuravura qo me veisautaki koya. Na kena vosa vavalagi, he's sovereign. He rules, he reigns. Kena ibalebale o koya e control tu. Kena ibalebale na ka kece e yaco tu i vuravura qo. Na gauna eda vakaikelekele kina na dina ya. Se vakacava na ka e tara na noda bula e vuravura qo. Na Kalou qo e sega vakadua ni veisau, dabe toka ga na idabedabe ya. He rules, he reigns, he is sovereign. O, totoka vakaoti na kena. Ra veiwekani vei kemuni na sarasara tu mai na mataka nikua. Io, e sega tale ni kaukauwa, e sega ni vakamacalataki rawa vakavosa. Ena yaga o iko sara mo na vakila vakataki iko. Baleta e duidui kece tu na noda italanoa. Baleta ni Kalou ena veisotavi, na veisotavi sara na gaga, na level ni nomu vakabauta, na level ni nomu gagadre. Koya, keitou sega tale dua na ka keitou mai vakatututaka tiko. Sega ni yaca ni lotu, sega mada ga ni soqosoqo lotu. Na yaca i Jisu ga. Ya na vuna e sa ka ni reki vakaoti kina na matalotu keitou veiwasei tiko nikua, Talaqase Manasa. Na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Talaqase Manasa. Talaqase Kapuai, au kila ni dua tale na ka na via vosa vei kemuni na Yalo Tabu ena mataka nikua. Au vakananuma tiko turaga talatala, drau na itokani na mataka nikua na vakasama sara ya koya cavuta tiko. Sa dina. Turaga talatala qase. Na masu, e? Masu. Ia o Pita e qai cavuta tiko o koya na waka ni vakasama vata, au vakabauta e rau veisemati o rau. Sa dina. Qai tukuna tiko o koya, ka mo dau biuta vei koya. Sa dina. Koya lomaocaoca koya ka kainaki tiko mai na Filipai ya. Ka dau biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga. Sa dina. Tala, dua na ka dina qo, na levu ni lomaocaoca koya sa tu qo vua na tamata. Kaia me ca dina. Ke taora tale. Io. Io. E so kina gauna, qo na ka dina. Io. Mo tucake tu na tamata, mo vakayadra yani vua, e? Io. E yali sara tu ga e loma. Io. Au sa qai tarai koya, drau, au qai kidacala. E, drau bula. Io. E lako tiko mai yaloqu na vakanananu ya. Au vakasamataka tiko na ka e dau solega na vakanananu ni tamata. Sa dina. Ia. E domica tani mai vua na kaukauwa ni bula. Kevaka e sega ni kila o koya na vanua me lako kina. Ia, o Pita e cavuta na vosa oqo. Ka mo dau biuta vei koya na nomudou lomaocaoca, sega ni so ga. Tukuna o koya kece ga. Sa dina. Cavuti tiko o turaga Tovata na vakacegu ni Kalou ko sa uasivia na ka kece ga. Ia kece me la, kevaka sa vakayawa na vakacegu ni Kalou ko e uasivia na ka kece ga. Ia me ca taucoko tu ina lomada, lomaocaoca taucoko. Ia me sa soli taucoko tale ga ni kina. Ia. Dua na, au veiqaravi mai na lomaloma ni vanua. Io, vata na yabaki. Mai na vanua vakaturaga na Buabuco. Dua tiko noqu lori. Au cici sobu mai i Udu. Oti au sa mai lesu cake tiko. Vodo tiko na luvequ gone yalewa. Keirau dau tiko liu, draiva tiko au. Pa siviti mai Wailoa, cici mai. Keirau mai donu me dua na itikotiko lailai o Savusavu. Dua na delana e tiko. Au sa cici kaukauwa sara ga yani. Au qai raica buni gauna qo, dreke tiko o koya e dua na vuabuka. Io, dua na ketekete tavioka. Io. Au kele sara. Kele sara, vakasukusuku tale mai, au tukuna sara vua. Tukuna vei bubu me vodo. Sa vodo sara o koya. Gauna sa vodo kina, sa tekivu saga tale na lori, keitou cabe vinaka sara. Oti au raica meu make sure ni dabe vinaka tiko o koya. Ia. Oti au rai yani. Au nanuma de cala na mataqu. Au sa via lai yacova lai dela, au raica tale na iliu. Sa vodo tiko loma ni lori, dreke tiko ga o koya na sova kakana. Au kaya e dua itukutuku levu. Sa vodo rawa tiko mada na lori. Sa vodo rawa tiko. Ia se dreke tiko ga o koya na ketekete tavioka qo. Kele vakavinaka sara na lori, au tukuna sara vei noqu gone yalewa. Tukuna sobu, tukuna vei bubu biuta rawa na ka. A qai biuta, tukuna vaka, awara, awara. Awara, sa rauta tiko li qoi. Vosa, lesu mai na gone, e vakacava? Oti au raica na iliu, se dreke toka ga o koya. Sa tukuna o koya sa rauta tiko ga. Dre vakavinaka sara ga, au sobu i tuba. Oi, a cava na betena vei iko mo dreke tiko na ka? Kevaka o se via dreke tiko, sobu. Bete ra na ketekete. Wili ira luvequ, sa qai bete ira koya na ketekete tavi, sa qai bete ira. Au vakasamataka ena vakasama era tukuna tiko turaga talatala qase. Baleta na masu, na reki ya, na vakacegu. Na masu e vakavurei e lomamu e dua na marau. Ka ko guilecava kina na nomu icolacola, ka mai nomu kina na nona vakacegu. Ia o na iai, vodo tu i loma ni lori, dreke tu ga o na kato tapioke. E cavuta o Pita na vakasama qo. Ka mo dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca. Kemuni na veiwekani ni sema vakarogo tu mai na mataka. Ka eda curuma nikua, ka dina taucoko. Keitou sega ni galala kina na veiwekani oqo. Eda tautauvata, eda wasea tale ga vakatautauvata. Ia sa na qai vakatu ga vei iko. Vodo tiko, dreketa tiko, se vodo mai, biuta ira. Qo na ka au vakabauta kemudrau na turaga talatala. Na vakasama e via vaka na ka e tiko vua na marama. E vodo tu, ia e colo tiko. Ia oqo na ka au via kaya, e vaka e rairai ni vosa e cavuta o Pita. Ka mo dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga. Qai e talei na vosa oqo. Baleta o koya sa dau nanumi keda. Ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Au vinakata me ra kila ko ira na sema tiko mai ena vatavata oqo, ena bolebole cava ga o curuma, o sotava, tu na ka, se lailai na ka, se sega sara ga na ka. E veirauti vakavinaka tiko ko na Kalou, koya e nona tu qo na lewa. Meda vulica, meda sova yani vua. Solia yani vua. Au vakabauta na vosa beka vavalagi, cast, e? Cast all your cares. Ia, ia. Ko keirau mai Lakeba ruarua, e? Ia o turaga Tovata. Ia e dua ga meca, keirau vakoti ruarua i Gau. Kemuni na turaga kei na marama ni sema tiko mai na mataka nikua. Keitou sega ni galala mai na icolacola, na dredre, na bolebole e curumi, e sotava ena veiveisiga. Ia na ka e cavuta tiko ke o Pita ena vakasama oqo, tukuna o koya, ka mo dou biuta vei koya. Sega ni vakatikina, se ni sogo na ka. Taucoko sara ga. Na ka me vakacegu kina na yaloda oqo. Na Kalou ko eda qarava, na Kalou, he cares. He cares. E kevaka sa vaya na Kalou, a cava tale na betena vei iko mo dreke tiko nomu ketekete tavioka? Ni o sa vodo tiko loma ni lori. Biuta i ra. Taura na nona vakacegu. A rauti kedatou vakavinaka. Vinaka vakalevu sara Tala Qase Kapuaiwai na mataka ni siga edai, totoka vakaoti. Ra veiwekani, sega ni vuravura ni rawarawa da tiko kina. Vuravura ni leqa, levu na dredre, ulunivanua e rogoca, sega ni se bera, e tiko e dua na iwali leqa, e tiko o Jisu. Ya na vuna mai caka tiko na vaqo, na vatavata oqo, na veiwasei, na veimasulaki. Baleta sara ni ko Jisu e stand by tu, e tu vakarau me colata na icolacola oqori ena mataka ni siga nidai. Tou sa na tara tiko yani e vica na text a tokona oqo na mataka nikua, Tala Qase Manasa. E dua na kena imatai tokona oqo, o Waita Laite, meu kila se qai sele oti beka mai. Kerea tiko me mamaca na wi ni mavoa ka tauvimate ni suka tale tiko ga. Na kena imatai ya, kena ikarua, o Navi ena vuku ni vaqara cakacaka. Ni masulaki mada ga e rua ya. Turaga, vinaka vakalevu na nona bula na marama oqo, Waita Laite, vinaka vakalevu na veiqaravi vakavuniwai sa vakayacori oti vua. Kemuni na vuniwai levu duadua. Ni lewa na bula kei na mate, na yacamuni Turaga era vakatokai kemuni kina na nomuni tama Jiova Rofika. Na Kalou dau ia na veivakabulai. Sega ni lekaleka na ligamuni me dodo me ia na veivakabulai. Sa vakacabora na nona bula nikua Turaga, na vuku ni mate ni suka ya keitou sa cudruva na wakatu ni mate kece ya. Ka sereka na bula Turaga me nona ivotavota. Ena siga edaidai na mawe ni kemuni kuita. Kaya na nomuni vosa keimami sa vakabulai kina. Au sa sereka na vosa ya me nona ivotavota ena vuku ni gagadre Turaga. Ni veimasulaki sa lako mai na bula nei Navi Turaga, vaqara cakacaka tiko. Ni ke tatasogosogo na katuba kece, o kemuni na Kalou ni rawa ni dolava e dua na katuba. Sega la nona bula vei ira tale beka eso era vaqara cakacaka tiko Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki kei na nomuni veisotavi ena nona bula na turaga oqo Turaga, ena vuku ni cakacaka, ena vakarautaki Turaga, ni vakarautaka bula kina o koya na nona matavuvale, sotavi tiko kina ena veigauna kece, sa vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Emeni, emeni. Tala Qase Kapuaiwai, dua tale na text e toka oqo, me veivuke na Kalou ena noqu bula vakayalo. Na kena imatai, dua vaqara tiko na tarai cake ni bula vakayalo. Kena ikarua, O Susana e tauvimate ni suka tale tu ga, e? Ni masulaki mada ga e rua na text ya. Sa cuva na masu, Turaga, keimami sa lako vata mai vei kemuni. Sa veivakadeitaki vei keimami nomuni vosa, keimami sa rogoca rawa ena mataka nidai. Me keimami biuta vei kemuni. Me keimami kacivi kemuni. Ko i kemuni Turaga sa rauti keimami vakavinaka. Keimami sa nanuma vei kemuni Turaga na kerekere ni kena gadrevi na bula vakayalo. Me vakavinavinakataka Turaga ni ko i kemuni na Kalou. Ko ni sega ni yali, ko ni sega ni yawa. Ko ni sa tu volekati keimami ni keimami gagadre vei kemuni. Sa masulaka Turaga na gagadre oqo ni bula vakayalo. Kei ira tale ga era gagadre vaka tu kina ka ra sema tu mai ena vatavata oqo, keimami sa cabori na masu oqo na Kalou ena yaca i Jisu. Me sa nodra ivotavota na veivakaukauwataki vakayalo ena mataka vinaka ni siga nidai. Kena tauvimate tale ga Turaga, a gadre tu mai oqo na nomuni veivakabulai, keimami vakavinavinaka. Ni ko i kemuni na Kalou, sega wale ga ni vakabula ni yaloi keimami, na ivakabula tale ga ni yagoi keimami. Na we ni kemuni kuita keimami vakabulai kina. Keimami sa vakatusa, keimami sa bula. Keitou sa vakadrodroya vakayani kina na bula Turaga. Vei ira ka ra sema tale tu ga mai ena kerekere ni tauvimate, na yaca i Jisu me sa nodra ena mataka nidai. Sa vakarokorokotaki kina na yacamuni. Tou masu e vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Tale ga se Manasa, e tauvi au tiko na cegu leka, dua tale text e tarava toka qo. Tauvi au tiko na cegu leka kei na dredre au sotava tiko ena noqu bula vakavuvale. Kei na karua, e vuci tiko na uluqu kei na mataqu, kau saga tale tiko ga me tara na noqu vale. Masulaki mada ga e rua. Vinaka vakalevu sara Turaga, nona bula koya e text tu mai qo, tauvi koya tiko qo na cegu leka se na cegu oca. Sa vakacabora nona bula vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni kemuni ni bulia na yago oqo. Mai na buradelai i keimami kei na qeteqete ni yavai keimami. Keimami vakavinavinakataka Turaga na bula koya sa lako duadua ga mai vei kemuni. Sa vakacabori nona bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na sotavi tale ga nona bula vakamatavuvale. Vei ira kece era lako curuma tiko na dredre ni bula vakavuvale. Dredre beka ni bula vakaveiwatini. Nodra bula na gone, keimami sa vakacabora vei kemuni Turaga ni na veivakataucokotaki. Ni na veisemati lesu tale. Ni vakasucuma na bula ni veilomani Turaga, loma ni matavuvale, bula ni duavata vei ira vakaveiwatini, vakamatavuvale. Ena mataka ni siga daidai. Vei koya e vuce tiko na uluna oqo Turaga, sa vakacabora vei kemuni. Ena mataka ni siga daidai kei na matana. Vinaka vakalevu tale ga Turaga. Ni o kemuni na Kalou ni na veivuke. Gagadre tale ga ni yalona Turaga me tara na nona vale. Sa vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veivakarautaki. Ena qele me tara kina. Na iyaya ni vale. Vei koya na tara na vale Turaga. Vinaka vakalevu na kena iyau taucoko. Ni na veisotavi, ni na veivakarautaki kina na Kalou me vaka na nomuni vutuniyau. Mai lomalagi ena vuku i Karisito Jisu. Sa vakacabora na qaqa ni masu ga na vakavinavinaka. Ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Tale ga se Kapaiwai, o dua tauvi manumanu soni, e dau tauvi koya tiko na manumanu soni, o Ulaiasi, vakatale ga kina na vaqara cakacaka i valagi. Da sa masu, Turaga, keimami sa duavata me keimami cavuta na yaca i Ulaiasi ena mataka daidai. Keimami sa yalo vakacegu ni keimami kila na yaca i keimami e sega ni lutu cala tu e nomuni serau. Uliki vakadudua na drau ni ulu i keimami. Sa masulaka Turaga na nomuni tamata ena vuku ni mate e yacovi koya tiko. Na yaca i Jisu, keimami sa kaciva na bula sa mai vei kemuni me nona ivotavota ena mataka daidai. Vakatale kina Turaga na gagadre ni cakacaka i valagi. Keimami kila ni tasogo tu na veika taucoko. Me yalo vakacegu ni keimami kila ko i kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e tasogo vei kemuni. Sa masulaka, kerea kina na Kalou nomuni veivakarautaki ena mataka daidai ni sotava na gagadre oqo me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Au masu ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Tale ga se Manasa, me transfer na title ni qele vei neitou ta. Dede na kena sagai tiko, sega ni rawa tiko beka, e? Rawa ni masulaka kena matai, kena karua, e dua oqo e vuce tiko na yavana imatau, ka davo voli ga i vale, sega ni rawa tiko ni lai vuli. Vata kei na katolu beka, dua ga na qiri sa tu oqo, ni bula vinaka. Mai. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula vinaka. Bula. Bula vinaka, tale ga se. Ni bula. Au kerea na veimasulaki. Kerea na veimasulaki. O ratou na luvequ kei ratou na makubuqu kece sara. Io. Au kerea na nomuni veimasulaki, me ratou masulaki, me vakamalumalumutaki se vakavelavelataki lomadratou na gunu yaqona, kana tavako, na lasa ni vuravura oqo. Noqu matavuvale, na luvequ kei ratou kece na makubuqu, na yalewa, tagane. Kerea sara na nomuni veimasulaki me rawa ni ratou vakarusatai sara na gagadre ni yalodratou i vuravura. Me rawa ni vagolei na yalodratou me ratou bula vakayalo, vakaidina. Ratou qarava na Kalou me rawa ni ratou kila tiko ni sa voleka ni lesu mai na Turaga. Kerea nomuni veimasulaki, au dua na bui ni gone sa yabaki 79 oqo. Kerea nomuni veimasulaki. Kena levu. Sa donu, vinaka vakalevu sara Nau, Taqasa Manasa. Turaga, vinaka vakalevu na nona bula na marama qiri mai qo. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na nona nanuma tiko na nodratou bula na luvena, nodratou bula na makubuna ena mataka nikua na Kalou, ena vuku ni tovo vakayago beka na Kalou, vesuki tu kina na bula. Na gunu yaqona Turaga, na veilasa vakavuravura eso. Gadreva o koya me ratou sereki tani mai kina. Me rawa ni ratou bula na bula ni veivutuni, ka ratou lesu vei kemuni ena mataka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka, au kila gona ni oqo na qaqa ni nona masu tale tiko ga o koya vei kemuni. Semati vata na neitou vakabauta Turaga. Ena mataka daidai ni neitou vakabauti kemuni, ni o kemuni na Kalou, o ni na cakacaka takoso mai lomalagi, na vanua duidui eratou tiko kina na luvena, na makubuna, na mataka ni siga daidai. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veivutuni ni na vakasucuma kei na nodratou bula ena mataka vinaka ni siga daidai. Vei iratou tale ga na text mai na Kalou ena vuku ni title ni qele, na kena transfer na title ni qele, sa dede na kena sagai tiko. Vinaka vakalevu na Kalou ni na ia tale ga na Kalou na vakarawarawataka, dolava na kena katuba, ni vakarautaka na tamata donu ko ira na cakava na vakatulewa, na kena transfer taki Turaga na title ni qele oqo vei iratou, eratou sasagataka tiko. Meu sa vakacabora vei kemuni nikua. Bula nei Kim, vuce tiko na yavana. Vinaka vakalevu na veivakabulai ena siga daidai Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana me na vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni, keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talaqase Kapaiwai, na o Manasa, sega ni loki vinaka tiko na yavana. Sa na mawi. Vakatalega kina dua na mavoa talega ni yava tiko na yava i Peni. Ia rawa ni masulaki mada ga e rua na kisi, a? Da sa masu. Keimami sa nanumi Manasa kei Peni Turaga na mataka daidai. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila na ligamuni sa sega vakadua ni lekaleka me dau ia na veivakabulai kei na veivakacegui. Keimami sa vakacabori rau vei kemuni ena dui mate duidui eso. Dui tarai rau tiko Turaga, keimami sa kerea ena yaca i Jisu. Dodonu mada na ligamuni na Kalou me tarai na bula. Vakayacora na nomuni veivakacegui, vakayacora na nomuni veivakabulai, vakayacora na nomuni veisereki ena siga levu edaidai. Tara cake na vakabauta, vakadeitaka na veiwekani vata kei kemuni ena mataka vinaka oqo ka vakarokorokotaki kina na yacamuni Jisu, na iVakabula duadua ga. Emeni. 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 Talaqase Manasa, o Bene mavoa tiko na gum ni gusuna. Kei na ikarua o Rupeni, mai Cunningham, ena vuku ni sasaga, beka na sasaga na loma ni vuvale. Masulaki mada ga e rua na kisi, a. Masulaka na bula nei Ben Turaga ena vuku ni mavoa e tiko ena gusuna. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na cakacaka ni nomuni veivakabulai, na ligamuni ena dodo. Emeni. Na ia na veivakabulai Turaga, na tara na vanua e mavoa ena gusuna ya Turaga, na vakamavotaki na mavoa, ni vakataucokotaka Turaga me rawa ni qarava na gusu ya, na gum ya, na inaki o ni a bulia kina na Kalou ena tiki ni gauna oqo Turaga, ena mataka vinaka ni siga daidai. Keimami sa vakavinavinakataka ya ena mataka vinaka nikua na bula nei Rupeni mai Cunningham, na nona sasaga na loma ni vuvale. Keimami sa vakacabora tale ga vei kemuni. Se sasaga cava ga e sasaga tiko kina o koya Turaga, o ni kila. Keimami sa lako mai na Kalou, keimami veivuketaka na Kalou na kena masulaki vei kemuni. Nomuni vosa ni kaya dou veivukei na kena colata nomudou icolacola. Dou na vakayacora kina na vunau i Karisito. Keimami sa mai vakacabora na gagadre rua oqo vei kemuni. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisotavi ena sasaga oqo na Kalou. Na vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tala text sa toka oqo, e rua tu na luvequ, o Vini vata kei Sula, me rau dau vakarorogo ka talairawarawa. E kena imatai, kena ikarua me nanumi na noqu vuvale ena vuku ni dredre e sotavi tiko kina. Sa masu. Keimami sa rai vei kemuni Turaga ena vuku ni rua na yaca sa cavuti oqo ena mataka oqo. Keimami vakavinavinakataka nomuni vosa ko ni kaya nomuni na yalo kece ga. Keimami sa rai vei kemuni, ko ni yalataka na Kalou ni ko i kemuni ga ko ni na kauta tani na yalo sa vakavatu. Teivaka i lomai keimami, yaloi keimami na yalo sa vakalewe me keimami kilai kemuni kina. Keimami yalo vakacegu Turaga ni keimami kila e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keimami sa cavuta kina Turaga na yacadrau na yalo oqo ki vei kemuni na Kalou. Ni ko ni na tara, ni vakayacora na nomuni veisereki, ni vakayacora tale ga kina na nomuni veivakabulai. ena mataka edaidai. Na veileqa taucoko tale ga sa cavuti tiko ena vuku ni vuvale, ena yaca i Jisu. Keimami sa lako vata mai vei kemuni, keimami yalo vakacegu ni keimami kila, keimami mai biuta vei kemuni na neimami lomaocaoca, kemuni ko ni vakacegui keimami kina na Kalou. Sotava sara na matavuvale oqo ena siga levu oqo Turaga. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tada text e tarava, Talega se Manasa. O Susana mai Davuilevu, e nanumi rau tiko na luvena, e dua yabaki 4 ka dua yabaki 3, me rau maroroi mai vua na Kalou. Kena ikarua, dua na mosi ni kete toka na oqo, baleta na mawe ni sele makawa, dredre ni dau dabe vakabalavu. Masulaki mada ga e rua na text ya. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Susana. Nodrau bula na gone. Yabaki 4, yabaki 3, sa vakacabori vei kemuni ni na ia na veimaroroi Turaga. Ena nodrau bula, nodrau tubu cake Turaga. Me rau na tubu cake ena rerevaki kemuni. Tubu cake na vuku, na kila ka, na yalomatua. Me rau yaco Turaga, me rau gone dau talairawarawa ena loma ni matavuvale. Vurevure tiko Turaga na veivakalougatataki e loma ni vuvale kei na vanua kece rau lako kina, e koronivuli, vei ira na qasenivuli. Ena mataka vinaka ni siga edaidai keimami sa vakacabora vei kemuni. Vei koya e mosi tiko na ketena ya Turaga, mawe ni sele makawa, keimami sa vakacabora tale ga vei kemuni. Ni qai vakataucokotaka na cakacaka ni veivakabulai Turaga. Ena siga edaidai, na mavoa beka se tiko Turaga, ni ia na veivakabulai Turaga, ni ia na veisereki ena siga nikua. Me vakila o koya Turaga na bula koya sa lako mai vei kemuni, baleta o kemuni o ni sa lako mai me keimami rawata na bula, me keimami rawata vakalevu sara. Sa cabo na masu qai na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. O tala text qo, Talega se Kapaiwai, o Vili lewena tiko na mataivalu i Bolatagane, me vakadeitaki na nona cakacaka. Kena ikarua o Petero mai Qamea, me nanumi na nona vuvale vua na Kalou. Sa cuva ena masu, mataka edaidai keimami sa nanuma na nomuni tamata Turaga ena loma ni mataivalu mai Bolatagane. Keimami sa rai vei kemuni na Kalou. Keimami via waki vakayago, ia kemuni na Kalou ko ni sa dau kauti keimami veivolekati vakayalo. Keimami sa tataunaka kina Turaga na nona bula nomuni tamata. Keimami sa kerea na nomuni veivakadeitaki me sa nona ivotavota ena mataka edaidai. Siga levu oqo Turaga keimami sa vakacabora tale tu ga na kerekere e gole tu mai Qamea ena mataka oqo. Keimami rai vei kemuni. Keimami kerea Turaga ena yaca i Jisu na nomuni veivakadeitaki ena bula vei kemuni na Kalou. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila e sega ni lekaleka tu na ligamuni. Ni dau caramaki sala ka vakayacora nomuni veivakacegui vei ira era kacivi kemuni ena yalodina. Vakayacora sara vei rau nomuni tamata ena siga levu edaidai, rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni, emeni. Kena Talega se Manasa, kena otioti ga ena oqo, keirau sa veibiu tu vakaveiwatini. Rau sa lako na noqu veitinani. Kena ikuri na noqu kisi ni veilewai e rua e rau na rogoci tiko ena vula veitaravi mai qo, e. Masulaki ga na otioti ni text. Masulaka na nodrau bula na veiwatini qo Turaga. Nomuni inaki Turaga na ka o ni sa vauca vata me kakua ni dua e tawasea. Sega ni o rau ga oqo, e levu tale era lako curuma na leqa ni vuvale vaka oqo Turaga. Keimami sa vakacabora vei kemuni na Kalou Turaga, vei ira kece era lako curuma na leqa vakavuvale. Kemuni na Kalou ni na takoso, ni na vakasucuma na bula ni veivosovosoti, na bula ni veirogorogoci, na bula ni veilomani. Ena siga edaidai Turaga, na loma ni bula ni vuvale, na kisi ni veilewai sa tu Turaga e rua, sa vakacabori vei kemuni. Turaga vinaka vakalevu na Kalou, me yaco mai na nomuni matanitu ena loma ni bula ni vuvale oqo, me vakayaco mai Turaga na lomamuni ena bula ni vuvale oqo, me vaka sara ga sa vakayacori tiko mai lomalagi. Rokovi na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda ko Sokogauna ena wase ni gauna ni veiqaravi oqo. Sa vakavinavinakataki vakalevu nomuni sema tiko mai. Keitou vakabauta la ni ko ni sa tekivu ciqoma tiko nomuni votavota ni veivakabulai. Baleta ni Kalou e sega ni na lako tani mai na nona vosa, e wanonovo toka na nona vosa. Ka sa tekivu veisotavi sara tale tiko ga ena mataka vinaka oqo. Au na solia tiko na gauna oqo vei rau na noqu itokani me rau na veivakadeitaki kina. Rau na solia tale tiko ga na nodrau na vakamoce tiko ena mataka nikua. Veivakataudeitaki tiko na ituvatuva ni lotu na siga ni mataka, na veiqaravi ena loma ni soqosoqo lotu, na veivalelotu ena mataka ni siga edai. Kau vakabauta ni da nanamaki tiko ni ka e rawa ni cakava na Kalou ena mataka vinaka oqo. Talega se Manasa, ko levu so. Vinaka vakalevu sara vei kemuni ga na noda veiwekani sema tiko mai, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai, na sema tiko mai nikua. Vei kemuni ga na noda ivavakoso ena Faith Harvest e Vunivivi, noda lotu ga ena 10 na kaloko ni mataka. Vaka tale ga vei kemuni dau sema tiko mai na live stream, e rau na lako vata sara tale tiko ga yani ena 10 na kaloko ena mataka ni mataka. Vinaka vakalevu talatala na veisureti, vakarokorokotaki tiko na Kalou. Vinaka. Talega se. Vinaka vakalevu turaga talatala. Vei kemuni ga na dau sema tu mai na noda noda vatavata ni veiqaravi ena Domo ni Veivueti, na mataka tale ni mataka, ena veimama ni 6 ki na 7. Kakua ni calata, eda na qarava tale tu kina na iulutaga ena lesoni ga oqo, meda tara cake, meda vale vakayalo. Au nuitaka ni da na veisemati tale kina ena mataka lailai ni mataka, na vakalougatataki keda tiko kina na Turaga. Vinaka vakalevu na veisureti talatala ena mataka nikua. We're so blessed to be part of this team. Vinaka vakalevu. Sa koya vei keda na mataka vinaka ni siga edai mai na studio ena Mai TV Turaki, Suva na mataka nikua. Au vakabauta ni keitou vurevure tiko ni veivakadeitaki, veivakalouvinakataki ena vanua cava ga ni sema tiko mai kina na mataka ni siga edai. Ka sa koto vata tale tu ga, sala vata toka na vakanuinui ni na Kalou na veisotavi kei na bula yadua eda dui lako curuma ena mataka vinaka oqo. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.